Fan 'e moarn wie de sinne der noch by, fan 'e middei waard bewolkt en berûne loft en snie en lichte snie en wiete snie. Ja, de temperatueren wienen al oprûn nei twa of trije graden, mar it fielde kâlder oan troch dy stevige wyn. Wol, jûn en fannacht noch altyd snie, lichte snie, soms even in drûge perioade. Yn it Waadgebiet wurdt it in kwestje fan ja, rein en wiete snie, in miks dus. En de temperatueren fannacht ien of twa graden. Natuerlik kâns op glêdens, foaral fierder op de provinsje. En de wyn út it suden wei dy is krêftich, krekt fiif oant seis, mar yn it Waadgebiet noch altyd betiden hurd. En dêrtroch fielt it dus noch altyd flink kâld oan. Ja, en dan moarn. In dei mei bewolking, in dei mei earst miskien noch wol wat rein yn it Waadgebiet, mar fierder dochs meast drûch waar. Miskien wol even de sinne yn de moarntiid. En yn de middei de berûne loft en stadichoan yn de middei letter ek wer ris even in bytsje rein. Temperatueren sa'n 6 oant 8 graden en de wyn dy sil krêftich oant hurd wêze yn it kustgebiet en komt noch altyd út it suden wei. En fan moarn oerdei, we kinne der wol even op út, we kinne wol even bûten wat dwaan, want it grutste part fan de dei is it gewoan drûch. Dat is yn de jûntiid yn de nacht oars, dan ha we betiden rein en snein ek betiden rein of lichte rein, even in drûge perioade of drûgere perioade, mei sa'n sân of 8 graden. En de wyn snein noch altyd matich oant frij krêftich en dy komt dan út súdlike rjochtingen wei. Ja, we binne ta oan it foarútsjoch. Op moandei in temperatuer om en by de sân graden, mar de wiete snie is ek alwer yntekene foar letter op de dei. En dan sakket de temperatuer yn de nacht 0, min 1, plus 1, sa'n spultsje sil it wêze. En op tiisdei en woansdei betiden snie of lichte snie, oerdei sa'n 4 of 5 graden. Dat binne maksimumtemperatueren yn de nachten sa om en by de min 1. Dus friest it noch altyd in graadsje en bliuwt de kâns op glêdens en kin it wer ris even wiet wurde. No ja, we moatte moarn mar wer even yn it waar sjen.